Habib Syekh Aidarus nyang neujak kunjong tanyoe bunoe. Watée duek-duek bunoe neupeugah cerita. Cerita ureuëng jak beuet jameun. Na sidroe ureuëng agam geubeudôh dari gampông geujak meuranto geupeugah nyan. Nyang kon gampông droe nyang jiôh daripada gampông. Watée gobnyan ka trok bak saboh nanggroe, meupikeran geuh. Gobnyan ka trok dalam nanggroe gob nyang jiôh daripada gampông droe putra geupeubuet. Susah geuh. Nyan keujadian jameun idéh daerah gobnyan. Dalam susah-susah nyan, kiban cara geupeutheun udeb i nanggroe gob, syedara geutan, syedara ayah han, syedara ma geutan, ureuëng tan geuturi. Putra geupeubuet untuk geupeuseulamat droe geuh dalam nanggroe gob. Peue keu geumeukat, ataupun geujak meulampôh, jak pula tanaman-tanaman, ataupun gobnyan, puna nih geukeureujakan sesuatu nyang jeuet keu membantu udeb gobnyan di nanggroe gob, sabab hana pat geulakée tulông. Ataupun saboh pikeran treuk, gobnyan geujak beuet mantong. Sabab dalam nanggroe nyan na ramé ureuëng jak beuet. Antara bermacam-macam pilihan, geucok keusimpulan dudoe bah geujak beuet. Tujuan geubeurangkat dari gampông hana meuho jak. Ka lagée ureuëng droen jak keunoe. Ureuëng droen tika meuho neujak dari gampông, jak keunoe jak beuet. Bék teungeut. Nyan lagée bunoe beungoh, ka seb bunoe beungoh. Nyoe mulai malam nyoe aréh meunyoe han seb dua tamah lhée. Meunyoe han seb lhée tamah peuet. Padum boh gang? Peuet. Rumoh Aceh. Bilék di sampéng balée lôn. Bilék koperasi. Bilék aneuk yatim. Óh lheueh nyan bilék ralikot. Meunyoe han seb sidroe, han seb dua droe, lhée droe. Nyang taeu singoh beungoh, bék na ureuëng nyang hana meurumpok tahajud. Nyoe ujeuen. Kiban mat, meulaya keuneuk. Lôn paleng sakét até ku, watée kungieng ureuëng jak reuloh peuraturan lôn. Nyang kuuse keuh, hana kuundang awak kah keunoe. Sabe lôn peugah, inoe dayah nyoe dua macam. Dua macam ureuëng. Na ureuëng na ma ngon yah, na ureuëng hana ma hana yah. Artinya, trok keunoe awak droe keu meurusan ngon lôn. Nyang pajoh bu idéh bak dapu umum. Beurangkasoe nyang ka tateurimong, nyan ureuëng droen beda peuraturan. Beumuphom. Na peuraturan dayah, na peuraturan lôn. Keu aneuk miet ureuëng droeneuh santri nyang na mak na yah, nyang geujak intat lé mak lé ayah neuh keunoe, nyai droeneuh meurusan ngon peuraturan dayah. Seudangkan droeneuh nyang hana soe tanggong jaweueb, peue kheueh yatim, aneuk yatim nyang ka rayeuk, artinya nyang ka lewat usia yatim. Tapi ureuëng droen na inoe dayah, nyan lôn golong dalam fakir. Mantong tapeuidhin pajoh bu idéh bak dapur umum. Peue nyang mudah? Ureuëng droen nyang meurusan deungon dapu lôn, Dengan makanan nyang lôn seudia, nyan ureuëng droen kon keunong peuraturan dayah. Keunong peuraturan lôn. Pat beda peuraturan droe deungon peuraturan dayah, Abiya? Beda. Meunyoe peuraturan dayah nyan meurusan ngon dewan guru. Meunyoe peuraturan lôn meurusan ngon lôn. Meunyoe lôn teumé ureuëng nyang trok beurita bak lôn, lôn kalon keudroe ataupun geupeugah lé ureuëng, aneuëk miet nyang pajoh bu bak dapu umum beurangkasoe peugét masalah, nyan awak droe keu meurusan ngon lôn. Aneuëk lôn nyoe. Kon kucukôp, galak-galak lôn. Nyang peunteng beubah. Meunyoe han ék inoe kon jak woe. Nyang bék jak keunoe jak peususah lôn. Jak peususah kamoe keunoe. Peuraturan nyang lôn mat ilôn, tahajud. Nyan tahajud meurusan ngon lôn. Jamaah meurusan ngon guru. Meurusan ngon tieb-tieb jamaah. Mulai singoh beungoh, meunyoe lôn teumé ureuëng nyang hana tahajud, aréh tanggong jaweueb. Hana kupeutanggong jaweueb bak gob, bak aréh. Meunyoe lôn rumpok singoh beungoh ureuëng nyang meumasalah beuet Quran suboh, nyan tanggong jaweueb aréh. Idroe keu aréh, tapeuidhin masbuk. Kon hana seumayang. Meundreuk bang ka aréh lheueh pugoe gob, seumayang gob kaya éh kah. 3 uroe 3 malam pih ka éh lam kulah. Jadi bék kayue seumogoe bak lôn hai keutheun. Nyai ka ipeue na batée bunoe beungoh, ha? Nyan teuubong keurhom, singoh beungoh ka teuubong. Kucok puthu saboh-saboh puthu. Ngon peue na puthu, Abiya? Ngon batée. Keupeue na puthu kamoe bukah ulée baki, beukeumah keu keudè. Ngai teubiet darah beu-o. Tajak keunoe tajak peuglah droe teungoh Allah Taala. Jadi bék beutat-beutat droe, bék meurunoe-meurunoe beutat. Ék beuet beuteupat watée. Dayah nyoe nyan awai lahé peuraturan ngon na ureuëng. Kupeugah bak droe keuh. Pakon lé meunoe peuraturan bak dayah droe Nabi, awai lôn peugét peuraturan ngon lôn teurimong ureuëng. Lôn woe mudi, lôn peudong balée musala jih, gohlom tateurimong ureuëng awai meutuléh peuraturan. Humah inoe dayah nyoe anggota humah Teungku Said. Keutua humah Polsek Jeunieb. Bék ka pike kah buah droe keuh. Nyang keujeuet meunyoe tadenda ureuëng inoe dayah nyoe hana soe droe. Ureuëng keunong denda droe. Kon awak denda. Nah, biasanya teuk denda-denda ureuëng beurokon kuhôi peulisi. Ikeue peulisi kuseupot ureuëng nyang batat. Meunyoe trok keuluwarga ikeunoe gak protes, nyang ka bui droe. Sabab menjaga akhlak bangsa itu tugas pemerintah. Na undang-undang, na undang-undang, na undang-undang 45. Ha, jadi bék na tateupeue treuk na laporan. Lôn ka geuseupot lé Teungku. Ka beudôh kajak peugah bak Abu, keu geubeudôh Abu, keu geuneuk jak peutupat keunoe, gohlom trok keunoe dayah, inan bak simpang peuet nyan idrop lé peulisi, bék bangai. Ha, bék treuk tapeuglah Abu droe keu lom. Dayah nyoe na undang-undang, na surat, na idin operasional. Ha, ka ilok kulam tateuken, ipai Jakarta. Ka i Palembang. Ideh Senayan. Ka teupat tai kah. Jadi nyang lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh mandum, neujak keunoe neujak beuet. Beubeutôi neubeuet. Lé ureuëng nyang taceurita bunoe nyang geupeugah lé Habib, Jadi lé ureuëng nyan geucok keusimpulan, hana jadeh geumeukat, hana jadeh geumeutanaman, hana jadeh gobnyan geupeubuet peue laén, geubeudôh geujak beuet, hana treb 2 thon. 2 thon geutinggai inan bak saboh dayah, geubeuet beubiet-biet, geubeuet biet-biet, geumeuulang meulimpah yakin. Tiba-tiba Allah Taala geubri ilham keu gobnyan. Hana soe teupeue gampông nyang ka geujak beuet. Sabab geupeugah geujak meuranto. Dalam ranto nyan geucok keusimpulan geujak beuet. Nyang jiteupeue lé ureuëng gobnyan ka geujak meuranto. Tiba-tiba gobnyan geubri iéleumé lé Allah menjadi ulama besar. Óh watée meurumpok gobnyan ka geubri iéleumé lé Allah, geuseumeubeuet, ka jeuet keu ulama. Geubri keumudahan lé Allah Taala meulebihi daripada geumeukat. Teungoh tabeuet nyak gasien. Dalam kisah Nabi neupeugah bak para sahabat-sahabat, "Meunyoe geutanyoe gohlom taturi Allah, nyan han kaya tanyoe dalam dunia nyoe." Artinya kita selalu merasa tak cukup. Pakon nafsu teureuloh. إن الله وملائكته يصلون